M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse pano patiyankhuleni Ambuye lero lachinayi pa 24 August mlungu wa 20 mchaka A, pamenenso mpingo wathu wa Eklesia Katolika ukuchita chaka cha Bartholomew mpostoli Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 21 kuyambira ndime ya 9b kulekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Banda kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndiponso mthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane mutu 1 kuyambira ndime ya 45 kulekeza ndime ya 51. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso mutu 21 ndime ya 9 kukalekeza 14. Pambuyo pake mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri aja amene anali ndi mikate isanu ndi iwiri yodzaza ndi miliri isanu ndi iwiri yotsiriza ija adadzalankhula nane adati, "Tiye kuno ndikuonetse mkwati wa mkazi wa mwana wankhosa uja." Pamenepo mngelo uja adandinyamula chamu mzimu nakanditula pa phiri lalikulu ndi lalitali. Adandionetsa mzinda woyera uja, Yerusalemu, ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu, mkuwala ndi ulemerero wa Mulungu. Kuwala kwake kunali ngati kuwala kwa mwala wa mtengo wapatali, ngati mwala wa mbee onyezimira ngati galasi. Mzindawo udali ndi linga lalikulu ndi lalitali. Lingalo linali ndi zipata 12. Pa zipatapo panali angelo 12 ndipo pa zitseko zake padalembedwa mayina a mafuko 12 a Israeli. Pambali zonse zinayi za mzindawo padali zipata zitatu, kumvuma zitatu, kumwera zitatu, kumpoto zitatu, kumzambwe zitatu. Linga la mzindawo lidamangidwa pa maziko 12, ndipo pa mazikopo padalembedwa mayina a atumwi 12 a mwana wankhosa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Filipo adakapeza Nataniele namuwuza kuti, "Tampeza ujayu amene Mose adalemba za iye m'buku la malamulo uja aneneri adalemba za iye. Ndi Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti." Koma Nataniele adamufunsa kuti, "Kodi ku Nazareti nkuchokera kanthu kabwino?" Filipo adati, "Tiye ukadzionere wekha." Pamene Yesu adaona Nataniele akubwera potero adati, "Mwamuonatu Mwisraeli weniweni wopanda chinyengo." Nataniele adamufunsa kuti, "Mwandidziwa bwanji?" Yesu adati, "Muja unakhala pa tsinde pa mkuyu paja, Filipo asanakuyitane, ine ndinakuona." Nataniele adati, "Aphunzitsi, ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli." Yesu adamuyankha kuti, "Kodi wakhulupirira chifukwa ndakuwuza kuti ndinakuona pa tsinde pa mkuyu paja? Uzaona zoposa pamenepa." Adatinso, "Ndithu ndikunenetsa kuti
mudzaona kumwamba kutatsekuka, angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, monga tinanenera kumayambiriro kuja, lero mu mpingo wathu tikuchita chaka cha Bartholomew Woyera mpostoli. Iyeyi anabadwa mchaka cha 1 AD ndipo anamwalira mchaka cha 69 kapena 71 AD. Ambuye Yesu atakwera kupita kumwamba ndipo ophunzira cha atalandira Mzimu Woyera, Bartholomew adakatumikira ku India, ku Ethiopia, ku Mesopotamia, Likonia, Parthia ndi ku Armenia. Ndipo kunali ku Armeniaku kumene mfumu Astages analamula kuti Bartholomew aphedwe podulidwa mutu. Ndipo timati tikawerenganso mabuku osiyanasiyana, ena amatiuza kuti kuphedwa kwake kunali kowawa, ndipo ena amanena kuti anachita kuchosedwa khungu, ndipo ena amanena kuti adapachikidwa pa mtanda molozesa mutu pansi. Ndipo ndi Bartholomew ameneyi amene ndi mmodzi mwa ophunzira okhawa amene mbiri yawo mu Baibulo musimamveka kwambiri. Koma anzathu amene anazama mawu a Mulungu atawunguza bwinobwino m'Baibulo, anaona kuti pali kufanana pakati pa zinthu zimene Bartholomew amafaniziridwa ndi zinthu zimene Natanieli anachita. N'chifukwa chake Bartholomew amatengedwa kuti ndi Natanieli amene anakokeredwa kwa Ambuye Yesu ndi Filipo. Mene tamvera lero mthenga wabwino, Filipo atalozeredwa ndi Yohane kuti nakatuka nkhosa ka Mulungu, anamusatira. Ndipo akuti atamusatira ndi kuona zintchito zosiyanasiyana za Ambuye Yesu, anaganiza zokuti akagawane ndi nzake nkhani yabwino imeneyi, kuti wampeza mpulumutsi uja. Ndiye tamva muthenga wabwino muja kuti Filipo ananyamuka ndi kupita kukampeza Natanieli, akuti tampeza mpulumutsi uja ndi Yesu wa ku Nazareti. Ndipo ngakhale Natanieli anayankhulabe mawu achipongwe akuti anafunsa kuti ku Nazareti nkuchokera kanthu kolongosoka, koma Filipo anayesesa kumpanga konvinsi kuti paka anyamuke Natanieli apite kwa Ambuye Yesu. Ndipo atazionera yekha anakhulupirira kuti Filipo zimene umayankhula zija nzoona. Uyudi ndi mwana wa Mulungu, ndi mfumu ya Israeli ndithu. Choncho phunziro loyamba limene tikulipeza lero, mawu athu amene tawerenga makamaka mawu athenga wabwino, ndi lakuti tiziwakokera anzathu ku zinthu zabwino. Tatiyeni tizakokera anzathu ku zinthu zabwino. Ifeyo ngati Khristu tisakhale oyambirira kumakokera anzathu ku chiwonongeko, tisakhale oyambirira kumakokera anzathu ku machimo. Tiziwakokera anzathu ku zinthu zabwino, tiziwakokera anzathu ku zinthu zokuwapindulitsa pamoyo, tiziwakokera anzathu ku mwayi. Ife tikaopeza mwayi tiziwakokera anzathu aja ku mwayi uja. Zimene tikuzona zimene Filipo akuchita lero, ataona zokoma zosiyanasiyana zimene zinalipo chifukwa chakumusatira Ambuye Yesu, ananena kuti zisangokhala za ine ndekha, komanso ndimukokere mnzanga kuti nayenso anzamve kukoma kwabwino ngati kumeneku. Tiziwakokera anzathu ku zinthu zabwino. Tizitha kumanena amwene palitu kavakasi apa, talemberani tikakuponyereni kalata. Kwakokera anzathu kumwayi wa ntchito. Tizitha kunena ndithu kuti palitu kamwayi ka scholarship aka, talemberani tikupangani recommend, tikulemberani recommendation, mupeze kumwayi mukaphunzire. Tizitha kukhala anzathu okokera anzathu ku zinthu zabwino ngati zimenezi. Akuti tizitha kukhala anthu amene tingathe kunena kuti amwali pali mnyamata wina wake ndithu wabwino, mnyamata wa banja, marriage material, tatiyeni mukampase moni. Anyamata masiku anakuti kuvungirana cross. Tizita osati tikaona mwamuna abwino ndiye kuti ife azimuna onse abwino akhale aife tokha basi kukhala mayi wa aina yake mwine wake wa amuna onse abwino. Tizita kwakukiraso zathu ku zinthu zabwino.
mpingo wathu ngati timakondwa nawo mpingo wathu ndipo timaomva kukoma mpingo wathu wa chikatolika, tizitha kuwakokera anzathu ku mpingo wa chikatolika. Timaona mu malo osiyanasiyana kugwira ntchito mmene muli anzathu a mipingo yosiyanasiyana amakhala okonzeka ndipo omasuka kukamba za mpingo wawo, ndipo amatha kutipanga invite, la Mulungu limubwere ku chechi kwathu, muzaone ku chechi zimene timapanga ku chechi kwathu. Kodi ife timakokera anzathu ku zinthu zabwino? Kapena timakokera anzathu kumene tikuona kuti akapezako mavuto? Kwakokera anzathu ku ntchito imene kenako atengedwa abedwa muziko mulino azikagwiritsidwa mu ntchito yawo ya ukapolo. Kodi ndife anthu a mtundu otero choncho? Filipo akutipasa phunziro labwino. Tizikhala anthu okwakokera anzathu ku zinthu zabwino, ndipo koposaposa kwenikweni tizikokera anzathu ku chipulumutso. Tiziwakokera anzathu ku zinthu zimene zizayeresa moyo wawo kuti kumapita kwake alandire chipulumutso. Umene ndi udindo wathu woyamba umene tili nawo ngati Khristu. Choncho phunziro lathu lachiwiri ndi lakuti khalidwe lathu liziwapangisa anthu ena kudziwa kuti Mulungu aliko. Zochitika zathu zokha zimene fe tikuchita ziziwathandiza anthu kuzindikira kuna kuti Mulungu kunja kunoda aliko. Ifeyo khalidwe lathu kapena zochita zathu zisakhale chifukwa chokuti anthu ena akazinena kuti kunja akapena zikayika kuti Mulungu aliko kunja kuno. Kumanena kuti komana zimene ine akuti andichita zokuti kunja kuno kuli Mulungu, ine ndikukayika. Chifukwa kunja kuno akana kuti kuli Mulungu, sakanalola kuti akuti andichite chakuti. Tisakhale chifukwa chimene anthu ena akukayikira kuti Mulungu kunja kuno aliko. Tikhale chifukwa chokwapangisa anthu ena kuti alandire mthenga wabwino ndipo abatizidwe, ndikuti takokera anthu ena kwa Mulungu. Anthu asasiye kubwera kudzapemphera chifukwa cha ife. Kuti ndikapita kokapemphera amayi ujeni amangondinena, ndikapita kokapemphera bambo ujeni amangondinena, ndasiya kupita ku chalichi. Ndizapitanso ku chalichi mayi akuti akazasiya kupita ku chalichi, kapena akazasamuka, kapena ndikazasamuka kuno. Inu mwaonapo anthu ena amene kukhala kwina kwake osaonekera ngakhale ndi pang'ono pomwe, akuopa ena ake. Sangaonese mphaso zawo mu mpingo chifukwa chakuti pale ena ake akuwaopa, awapweteka. Koma omwe aja kungonyama kungopika kumpingo kwina, mmene akutumikira kumpingo kumene kuja, anthu akupita kumene kuja kumakadabwa kuti koma ndi abambo akuti achawawo. Inu abambo wawo ali ndi mphaso yotereyo chonchi mu mpingo? Inu ndi amayi awawa achawo amene anati timapemphera nawo kowacha? Inu mukuti amayi amene ali ndi mphaso yayikulu chonchi? Amakuopani. Samafuna kuonesa mphamvu zawo, amakuopani inuyo kuti muwazunza. Tisakhale chifukwa chimene chikupangisa kuti anthu ena ake akanike kuonesa mphaso zawo mu mpingo. Tiwathandize anthu amene ali ndi mphaso kuti azionese mphaso zimene zicha. Ena ali ndi mphaso yoyimba. Inu munawuzapo siku linake kuna kuti koma mayi ujeni mumayimba bwino, koma bambo akuti akuti besi ija mumayimba bwino. Munawuzapo? Kapena nthawi inalise mumakhalira kwa aweruza. Amayi awatu amawerenga bwino mchali chimucha kamawerenga. Kuchali chikwano kamawerenga amawerenga bwino. Abambo awo kuchali chikwano cha kamawerenga. Mukwazi wa abambo amene acha amawerenga bwino. Kodi siku linake inu munawuzapo kuti abambo mumawerenga bwino, amayi mumawerenga bwino. Kamwana kaje siku linake munakalimbikisapo kukoza kuti nyamata yo umawerenga bwino, nsikana yo umawerenga bwino. Munamulimbikisapo. Kapena ndife chifukwa chimene nyamata amene chanasira kumapita kumatumikira ku chalichi chifukwa chokuti tinamunyoza. Tisamakhale chifukwa chimene anthu ena akukanika kutumikira Mulungu bwino. Tizikhala chifukwa chimene chikupangisa anthu ena kuti atumikire Mulungu bwino. Chimenecho ndi Chikhristu chimenecho. Phunziro lina limene tikulipeza ndi lakuti tisiye kuweruza anthu potengera dera lomwe akuchokera. Mwaona funso limene anafunsa Nataniel ati koma ku Nazareti kuchokera chinthu chabwino. Ndipo tikunena chilungamo pa nthawi imeneyoyo Nazareti simawerengeredwa ngati malo olongosoka. Amaonedwa ngati malo onyozeka osati masewera. Zikutanthauza kuti chani? Zikutanthauza kuti ngakhale anthu ake sochokera ku Nazareti kusamatengedwa ngati ndi anthu okuti angakhale mtsogoleri wa chinthu china chilichonse. Samatengedwa ngakhale pang'ono pomwe. N'chifukwa chake mukumona Bartholomew kumapita kwake akubwera kunena ng'ona kuti inudi ndinu mwana wa Mulungu wamoyo. Inuyo ndinu mfumu ya Israeli. Nthawi yonseyi samadziwa kuna kuti ku Nazareti nkuchokera mfumu. Inu ndine tikudziwa. Nafenso tili ndi khalidwe lomwelo. Timawaweruza anthu potengera ndi kumene akuchokera. Kodi akuchokera ku dera lanji? Kodi akuchokera ku banja lanji? Tili ndi maparishi ena amene mbali ina
ndi kwa anthu ozindikira, anthu amene apita ku sukulu, maloya ndi machani. Mbali ina ndi kwa anzanga okuti mwina ntchito zawo ngati agwira ntchito zabwino ndiye kuti nkunyamula katundu pa stage nkukaperekera kwina. Kodi ifeyo amene tili okuti ozindikirako, kodi tikamaona anzathu aja timapereka chiweruzo chotani? Ndipo musaona kawirikawiri ndikuti achairman achokera ku gulu lozindikira, zakuti pakati pa anthu osaphunzira paja pata kupeza kwena kamene angakhale ndi mphaso ya usogoleri, chimenecho ayitiribe. Timaweruza munthu potengera ndi kumene akuchokera. Amene aja sangathe kupanga handle za mafinances, andiyeti amene tikuba mafinances kwambiri ndi ifenso ozindikira za mafinances izo. Tisamaweruze munthu potengera ndi kumene akuchokera. Tizanyoza mpulumutsi, munthu amene akanatha kutipulumutsa. Tiye ndiyang'aneni ngakhale ku moyo wathu wandale mudziko muno. Anthu timavota potengera chani? Timavota potengera ndi kumene tikuchokera. Uyu candidate uyu ndi wochokera kwathu, timvotera. Ngakhale akale ndi mfundo zokuti zopanda ntchito, timvoterabe. Ola tilonjeze zinthu zona kuti tikuona kuti zosatheka, timamvoterabe ifeyo nota kuti ani akuchokera kwathu basi. Kodi anandipangira chani? Anandipasatu 50 kwacha titamuvinira basi amene ndikata ndikavotera imwe. Ndi Ambuye Yesu kuzera mu chaka chimene tikuchita cha Bartholomew era kutiphunzitsa kuna kuti tikamaweruza anthu motengera ndi kumene akuchokera kapena amene akuonekera, ayi ndithu tidzasemphana ndi mpulumutsi. Ndithu tidzasemphana ndi mpulumutsi. Funso la Natanieli lija ndi funso lochenjera. Akufunsa kuti funso lija lili very prophetic, ndi funso la uneneri ndithu. Natanieli akulosera kuti kusogolokotu anthu uyuyo akazamaphunzitsa akayamba ntchito yake ophunzitsa, anthu azizamuweruza potengera ndi kumene akuchokera. N'chifukwa chake inu mukukumbukira bwino mwina Ambuye Yesu aja akulalika, anthu anadabwa kuti koma iye zinthu za nzeru ngati zimenezi anazitenga kuti, anaziphunzira kuti. Kodi uyu si mwana wa Yosefe, mayi ache Mariya? Kodi azichemwali ake sawa tili nawo apa? Ndipo paka Ambuye Yesu mwina akananena kuti ndazindikira kuti neneri samalemekezeka kwawo. Anthu azamba kukuyang'ana, azamba kukukumba kuti kodi ukuchokera kuti, banja lako ndi lotani. Ndi zimene Natanieli akumuwuzanso Ambuye Yesu lero. Ndi zimene Bartholomew akumuwuza Ambuye Yesu lero. Kuti Ambuye, anthutu azayang'ana kumene mukuchokera. Ndipo ife ansembe, assistant, abrother, nthawi zina anthudi akanika kulandira mthenga wabwino umene ife tikulalika chifukwa choyang'ana kumene ife tikuchokera. Koma tisataye mtima posindikira kuti mawu a Mulungu ndi amphamvu. Mawu a Mulungu ali ngati mbewu ya mpiru imene imati ikagwa nthaka, ngakhale ili yaying'ono imakula ndipo imabereka zisamba zazikulu. Timpemphe Mulungu kuzera mu chaka chimene tikuchita lero cha Bartholomew kuti tikhale obweretsa anzathu ku chipulumutso, komanso chachiwiri tikhale anthu osakonda kuweruza ena potengera ndi kumene akuchokera kapena ndi mmene akuonekera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To you.